32 minutos. Ganador, se despide en Vigo, Elías Domínguez. Correr en Vigo, pois ás 10 da noite con este ambientazo é impresionante. Ha sido duro, ha sido una carrera muy dura, pero he intentado, bueno, mantener un poco el ritmo. He sufrido porque está claro que siempre hay que sufrir, pero al mismo tiempo me lo he pasado bien. Y encima ganando. Gracias, María, por estar con nosotros. Tu tercera carrera. Toda a xente animando, e para min é unha gratificación poder gañar esta carreira e disfrutar dun ambiente tan impresionante como hoxe. Está moldando meta, que tienen aprecio recíproco y que aprecian muchísimo. Ahora pasaremos a la entrevista. Y Bueno, pues, a ver si gana. 21:45. A labor que está facendo David Posada e todo o seu equipo é moi boa e que co transcurso dos anos esta carreira pode ser un referente a nivel nacional. Correndo por Vigo, empezamos con los niños hasta 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vamos, que te van a coger. Mantén el ritmo, campeón, Diego. Vamos, fuerte el aplauso para este atleta que va a ganar la última prueba, Kevin Dorsal 310. Caballeros. Con el briefing de los camareros, veréis qué divertido cómo llevan esa bandeja. Se trata... No la podéis beber, no empecemos. No os la podéis beber. Vais a... Please. 3, 2, 1. ¡Vamos! ¡Ay, ay, ay, ay! La bandeja se lleva con una mano. Bueno, las pizzas como están ya, la cerveza con espuma. Bueno, ay, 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 ay. Bueno, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Gana el primero. Un fuerte aplauso para nuestra atleta María Vasco. Es cierto que controlar una competición desde dentro es complicado. Yo no he echado de menos nada, sí que me ha gustado todo el buen ambiente que ha habido, la gente ha apoyado muchísimo. Hemos puesto en vivo, tanto en la carrera diurna como la nocturna. Así que atletas, así me gusta, brazos arriba. Esto es AGDC, Tanda Scout, y esto es Vigo. ¡Vamos, público! ¡Esto es Vigo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Vamos! ¡Corriendo, corriendo, corriendo por Vigo! carreira de 10 km bastante dura por o percorrido que ten, porque subir e baixar, subir todo o Castelao ademais, se fai dura, pero moi agradable correr porque está chea de xente, pois 1500 personas que correron hoxe, a verdade é que para alabar que ás 10 da noite, un día como hoxe, pois xunte tanta xente. He tenido un grupo que me ha ayudado muchísimo, un grupo masculino. La verdad es que ha sido gente muy amable, en todo momento me ha ayudado, me he sentido, bueno, como que me intentaban ayudar para que no me quedara. Y luego, al ser nocturna, que nunca había hecho una carrera nocturna, pues bueno, tenía mi intriga, ¿no? Mira, no me he puesto el cronómetro, le iba preguntando a un chico que iba a mi lado cada mil a cuánto pasaba, parezco novata, realmente parezco novata. Pobre chico, se acordará de mí. Entonces, he ido un poco a sensaciones, las sensaciones eran que estaba sufriendo bastante, pero bueno, la verdad es que no estaba mal de forma, pero sí que es cierto que me tenía que un poco controlar porque el circuito era muy duro, pero intentaré mejorar marca poco a poco, ya que me voy a quedar un tiempo en el running. Con 32 minutos, ganador, se despide en vivo, Elías Domínguez. Un hijo que marchó a Tarragona y ha vuelto a Vigo, el gran David Posada, es el culpable de que tengáis aquí una carrera como la de hoy. Fuerte el aplauso a David. E a verdade é que é unha carreira que eu pois auguro un futuro moi bo e que pode chegar incluso 3.000 ou 4.000 personas perfectamente. Y espero que me inviten el año que viene porque quiero venir. É unha poscarreira impresionante, pois con un grupo de música, un monólogo. Creo que me voy a quedar un tiempo.